hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, PNP Nagasin PNP Camarines Sur mayong na-monitor na transport strike ngunyan aldaw. Attorney Leni Robredo naglipat giraray nin rehistro sa pagkabutante sa siyudad ni Naga. Lalaki, ipinaaresto kang sa iyang live-in partner huli sa pagsubol na makipag-sex sa ibang lalaki, karibay ang bayad. Crossfire, nagbungkara sa Sabang Calabanga, Camarines Sur, Kasuudma. Diyos marahay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatud barata. Normal ang biyahe kan mga pampublikong jeepney sa siyudad ning Naga sa tao kan pinagigibong transport strike sa ibang parte kang nasyon na konektado sa issue kan consolidation kan mga jeepney operator para maging kooperatiba asin idagos ang jeepney modernization. Susog Kipulos Lieutenant Colonel Dario Sola, Deputy City Director for Operation, mayo sindang namomonitor na naghahagad permit para magkondusir nin rally. Sa lado kang Naga City Police Office, nakaantabay lang subuot ang saindang mga bihikulo para maghatod kan mga mai-stranded na pasahero asin nakaantabay ang mga personahe kung kinakaipuhan na i-deploy. So, mayroon tayong a total of 449 na deployable, and of course, we have these standby crowd disturbance management elements. Kasi yun naman ang sa standard security protocol may. Whether we have this monitor na pwedeng mag-rally, but we have to prevent yung possible na influx from adjacent municipalities. Kasi yung mga past event, may mga import na galing sa mga adjacent municipalities na pupunta dito sa Naga. Mientras tanto, maging ang Camarines Sur Police Provincial Office ang mayo man subuot na mumonitor na paghiro sa lado kan transport sa mga banwaan na pwedeng magparalisar kan biyaheng ngunya na aldaw. Ang Lambang Municipal Police Station ang pinagahagadan man subuot nin report sa sitwasyon kan mga pampublikong biyaheng ngunya na aldaw. Padagos sa mga bareta, Attorney Leni Robredo nagbalyo na giraray sa siyudad ni Naga bilang rehistradong botante. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Pasado alas 3 ng hapon kang aldaw na Sabado kung magpasiring sa opisina kang Comelec Naga si Attorney Leni Robredo. Ini para dago sa maglipat kang sa iyang voters registration sa siyudad kang Naga. Susuki Attorney Mike Julia, Election Officer kang Comelec Naga. Sa Concepcion, Pequeña, magiging botante si Attorney Robredo. Asin sa Naga City Science High School ang sa iyang magiging voting center. Kang Sabado, April 27, mga alas 3 ning hapon, nag-exist si Attorney Leni Robredo sa Comelec Naga. May kaibahan siyang tulong tao man. Tapos solo lang nga siya hindi nagparehistro dahil man ibang registrant ng Sabado. 3 PM, naglipat na siya kan sa rehistro hali sa Magaro Camarines Sur, pasiring sa Naga City. Ang barangay na pig-rehistro niya, Concepcion Pequeña. Huli ta rehistrado na giraray si Attorney Robredo sa siyudad kang Naga. Pwede na siyang magkandidato sa maski anong posisyon sa siyudad, sa 3rd District kan Camarines Sur, asin sa Senado. Kung nag-transfer ka sa Naga City, hindi pwede mong kandidatuhan si Attorney Leni, pwede for mayor, or pwede man vice mayor, or city positions, then pwede man kandidato as congressman, 3rd district, and pwede man magkandidato as national, as senator. Pero syempre, pag register mo sa Naga City, out of the picture na ang position sa governor. Ibig sabihin, hindi na pwede magdalagan as governor or provincial position. May pang reaksyon ng kampo ni Naga City Mayor Nelson Ligacion sa paglipat ng rehistro ni Attorney Leni Robredo. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nagbabawas na naman ang bilang ka nagpaparehistro sa Commission on Elections sa siyudad ni Naga kumpara sa primerong aldaw kan pagbuelta kan voters registration. Sa presente igwa ng 5,000 na nakapagparehistro sa Comelec Naga, puun kan bukasan ini kan bulan in Pebrero. Sa mga nagparehistro man kang
pon Pebrero hanggang unya na Abril, may 5,000 na kitang registrant. Tapos sabi nga ni ang trend nga niya medyo nagdidikit na naman ang registrant dakol katong pagborokahan ta kang Pebrero hanggang Marso, then ngayon Abril medyo nagdikit naman. Sa iba pang bareta, pinag-resibi na ngunya na aldaw kang startup team sa irarom kang Idea to Startup program kan syudad ning Naga ang sa indang Digital Innovation Fund grant. Kabali sa nagresibi iyo ang startup teams kang Naga College Foundation as in Bicol State College of Applied Sciences and Technology. Ang nasabing pondo ang itinaw sa paagi kang Investment and Tourism Promotion Office. Ang team kang NCF ang nakaresibi nin 20,000 pesos as in 39,400 pesos man ang team kang Biskas para sa saindang magkasuway na proyekto. Sa pagbabalikan news break, lalaki ipinakulong huli kan pagpapalako kan sensitibong retrato kan sa iyang kapartner. Iyan as iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip flight vest over your head. Take the tape around your waist. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results.
bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, Naga City Police Office magkakaigwanin inventaryo kan mga personnel na igwang tatu sa saindang lawas. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Pungunyanal daw ipapahanap asin ipapabilang ni Naga City Police Office Director Police Colonel Erwin Rebillon kung pira sa mga membros kang Naga City Police Office ang may tato sa lawas na mahihiling maski naka-uniforme. Parte ini kan pagsunod sa direktiba kan PNP na dapat ang pulis subuot mayong tato na nahihiling kan publiko. Kung igwa man nakatago, dapat ilista kung para sa ini kung ano ang gustong sabihon kang nasabing tato. Since may guidance po, ang particular naman very clear po ang guidance ng GPNP na si mga tattoo na visible lang. Then we have to account all this tattoo within our body na hindi nakikita. So lahat na nakikita, quote and quote, ipapabura. Kabali pa sa direktibang pinagkukumplitulos kang Naga City Police Office ang daipagsulisit urog na kung inbelto ang kwarta. Yung mga non-solicitation, yung mga lalo na member ka ng PNP, bawal na mag-solicit. Anything that involves money. Okay? Yan yung mga pinagdidiinan ng PNP na hindi dapat ma-involve ang PNP personnel in any solicitation, mga raffle tickets. Huli ta direktiba o kasugan subot ini kang pinakahalangkaw na opisyal kang PNP organization. Mayo subot sindang dapat gibuhon kundi sunodon. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, na isaangat na kaso sa korte kontra sa mga personang inaresto durante kang magkondusir ng search warrant operation sa Zone 7 Sitio Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Siyudad ng Naga. Kabali na lang sa pinagahalat kang Naga City Police Office, iyo kung may piyansang irerekomendar ang korte para liwat makaluwas sa karsel ang mga suspek. All of these persons that were searched and subsequently arrested still in the custodial facility of Naga City Police Office, particularly in mga stations. And subsequent to that, later on will be the information be filed by the prosecutors. Kung tanong, inquested, yes, they were already inquested. So yung information is inaantay, doon natin ma-determine kung criminal ang piyansa na rekomendado for their case. Sa police report, lalaki pinaaresto hulikan reklamo kan sa iyang partner na subuot ipinapalakop an sa iyang sensitibong retrato asin an pag-alok sa iyan na makipag-sex sa ibang lalaki. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Nasa custody ngunyan kang Kamaligan Municipal Police Station ang 42 years old na suspect na inaresto sa loob kang Sarong Lodge sa siyudad kang Naga matapos sa reklamo kang sa iyang live-in partner na may duwang aki. Asin bados ngunyan ng 4 na bulan. Huli kang pagpapalakop ng sensitibong retrato kan biktima asin ang pag-alok sa iya na makidurog sa sarong lalaki karibay nin kwarta. Ang biktima ang nagsumbong sa Kamaligan Municipal Police Station na tulisman pinag-aksyonan kasudma. Nagbalik ini the other night, nag-send siya ng message, naghagid ng help, nagpupuno namin nga magparasend ng mga nude photos and videos in partner. So it went on. Kahapon, pumunta siya dito mga morning, earliest in the morning. So, iyon nga nito, nagkaso na kami ng entrapment operation kasi live-in partner niya, nag-book na naman giraray. So, again, for the end time, nag-book na naman siya ng client, possible client, using a dummy account under her name and pangaran niya and picture niya. And ang sabi duman, kakaiba na nga kami nakikipag-chat duman sa live-in partner niya. It started na ugbang binuk. May binuk siya na worth 500 pesos. Makikipagtalik nga dun sa client. Pero later on, nung pahapon na rather, siguro around mga 10, ganyan, dalawa na sila, threesome na yung hinihingi. Pagkatakot man ang namamatian kang biktima kung kaya napipiritan subot siya magsunod sa mga ipinapagibo sa iya kang sa iyang live-in partner. Ang kaso niya is RA 9208, so it will be the case that's against anti-trafficking in persons. So medyo magabatin yung kaso. Bailable. Fortunately, hindi.
Huli ka ini bagabat na kasong pagbalgar kang Republic Act 9208 o Anti-Trafficking of Women ang aatubago na kaso kang suspitsado. Tigtatakot ko. Anong kaso tigtatakot sa iyo? Itong mga ipopost niya, itong mga pictures. Taka to kayang nagtrabaho siya kanto sa sa RDC, harayo po siya. Tapos nagagad siya ning, may aki na kami itong first na aki ko po. Nagagad siya ning pictures po baga, harayo siya. No, dabo ko man nga po. Sabi niya sa ko, no da mayo da akong tiwala sa iya. Para sa iya lang daw. Iyo po, arog kayo. Ano po ka makakaya? Picture lang po. Yun na yung gagamit ng gararay. Tapos naaraman ko na sesend niya kung kiisa-isa po na lalaki. Pero ang baby niyo doon yan? Dua po. Tapos sabi ba doon niya? Iyo po. 4 months. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, ang kadikit na basurang nasulo sa bakanting lote sa Barangay Sabang sa Banwaanin, Calabanga, Camarines Sur ang pinaghihili na pinagpunan kang grass fire kan Sudma. Susugki po ng Barangay Pool Santos, nag-apod na sindanin bombero. Matapos na daikayano nagsigbuhon ang kalayo as imposibleng maglakop ini pasiring sa mga harong na harani sa lugar. Sa iba pang bareta, inabisuhan kan Archdiocese of Cáceres ang publiko na i-report asin maging malikay sa subuot peke na Facebook account na igwanin pangaran ni Archbishop-elect Rex Andrew Alarcon. Solamente saro lang subuot ang Facebook account kan Arsobispo. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fanpage One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samoyang official YouTube channel One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin ni istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.